Naxal mane tun iye pujor gore de. Tarpore Bodhisotto kono jonomot jadu bidya dor sonnal hi oi je goi. Bodhisotto kono jonome jadu bidya dor sonnal hi oi je goi. Debodotto sakke oi je de Varanasi rajar, iye purohitor puoni. Ibe jonmo onadi, mane Debodotto. Bodhisottottun mane dangor oi jeyegoi aro. Hono jonome aro Debodotto Moha Mohibodi raja oi jeyegoi. Suk bhogo sompotti tar ekkere hono kanor hono hissu hi uno no elo tar. Har, ei Debodotto. Bodhisotto sakke iye oi jeyede bek hittedi unoni iye uttom lokkon loi tare indi undi nejeye tar bahok hi edoni ei. Te ibe do hi oi? Ude do raja. Bodhisotto do bana ette. Ibe do hi oi? Iye jonmo onadi ei. Ye Debodotto Bodhisottottun mane dangor oi jeyegoi aro. Te Bodhisotto aro hono jonome iya manuj oi jeyegoi. Bedogiri guri guri jal jongolot bere bere mane thedo. Bodhisotto sakke oi jeyede moha prithibi nange banor. Te ude bedor yo je te iya manuj. Ide do iya banor, moha prithibi nange banor. Te ibe do ei se jonomo do Debodotto Bodhisottottun jonmo onadi mane dangor oi jeyegoi aro. Tarpore hono jonome ei mane Debodotto iya manuj oi jeyegoi, ghor bari nei guri iya jar jongolot thedo. Sekkene Bodhisotto oi jeyegoi de mane tittir pokki. Ibe do motamoti Debodotto Bodhisottottun jonmo onadi mane dangor oi jeyegoi aro. Tarpore aro motamoti Debodotto hono jonome iya manuj oi jeyegoi, bedogiri guri guri iya mokko pale do. Bodhisotto sakke iya oi jeyede Nondik nange mane banoro raja. Te ibe do mane jonmo onadi Debodotto hi Bodhisottottun mane dangor oye, he dangor oi jeyegoi, mane dangor oi jeye, he dangor oi jeyegoi. Tarpore aro mane Bodhisotto iya, aro Debodotto hono jonome iya manuj oi jeyegoi. Tarpore iya Sonottor nange birat boli bedo siyer guri iye, he oi jeyegoi. Sekke Bodhisotto iye oi jeyede Sottondo nange edo raja. Te ibe do motamoti Debodotto Bodhisottottun jonmo onadi dangor oi jeyegoi, dangor oi jeyegoi. Tar aro hono jonome dega jatte Debodotto Samo nange iya manuj oi jeyegoi. Sekke Bodhisotto hi oi jeyegoi de Ruru nange hi Oringor raja. Ibe do motamoti Debodotto ei jonmo onadi mane dangor oi jeyegoi. Tarpore aro hono jonome mane Debodotto manuj oi jeyegoi, Karombiyo nange ulongo sadhu sonnasi oi jeyegoi, mane dangor dangor guri thai, te dhyan sadhona gore. Sekke Bodhisotto hi oi jeyede Pondorok nange Nagoraj. Ibe do motamoti hi Debodotto hi Bodhisottottun mane dangor oi jeyegoi. Tar aro hono jonome mane Debodotto manuj oi jeyegoi. Madat sul judo bannye sadhu sonnasi. Sekke Bodhisotto Kochchop nange birat subor te. Te ibe ho hudubor subor hudubor. Madat sul judo bannye ole ho je, o, je ibe do motamoti hi Debodotto Bodhisottottun jonmo onadi mane dangor oi jeyegoi, dangor oi jeyegoi. Tarpore hono jonome, hono jonome iya Bodhisotto Kopil Brahmon hi oi jeyegoi. Kopil Brahmon Bodhisotto. Tarpore Debodotto iye oi je udi sekke iye Seti ei jonopodot Suro Purison nange mane raja, ta hiyet emon bol shokti elode, ojol ek manuj song, te iye palle jebatto te. Te Bodhisotto sekke oi je udi Kopil nange birat pondit Brahmon. Te ibe do Bodhisotto loi mane song song tara. Aro hono jonome bodhisotto hi edo dolopoti hi oi jeyegoi. Debodotto yo sekke hi edo dolopoti oi jeyegoi. Ibe do mane Debodotto loi, bodhisotto loi Debodotto hi mane song song. Aro hono jonome bodhisotto iya 500 jonor bego dangor hi nabik oi jeyegoi aro de. Debodotto yo sekke 500 jonor bego dangor hi nabik oi jeyegoi. Ibe do motamoti jonmonadi mane Debodotto, bodhisotto loi mane iye song song. Tar pore aro hi hoi, hono jonome iye bodhisotto 500 sogot bahon garir nanu giroj oi jeyegoi. O Debodotto yo sekke aro 500 sogot bahon garir iye nanu giroj. Ibe do mane song song iye oi jeyegoi. Tar pore aro hono jonome bodhisotto Negrodo nange Oringo raja. Sei somoye Debodotto yo Sago nange Oringo raja. Ibe do motamoti aro hi, mane song song oi jeyegoi. Te sej jonmot bodhisotto, mane sakko hule jonmelo. Sorboggo Buddho hi oi gelogoi. Debodotto yo iye sakko rajbongsot mane jonmelo. Te yo aro Buddho sidu proboji olo. Te yo bohu oloukik gyan shokti mane pei gelogoi, pei gelogoi. Ami do siniyo nei. Te Debodotto mane motamoti edo bodhisottore ingse gurilo, duk diye, jaleye, mari feleye, ahiye te hene hene aro ini olode aro hotte. Ekkan mane noi jonni. Milindo raja hoide, nakse bole tur, te eto motamoti jonme jonme bodhisottore ingse gojje, jaleye, duk diye, mari feleye, te hene hene aro te iyani olode aro. Te siye Naksen Bhante hi dilode hoi, Debodotto te hono bekkunore ingse gojje de, sanye noi. Bekkunore duk diye, mare feleye, jaleye, sanye noi, sanye noi. Te bana bodhisottore gom no pai diye. Bodhisottore ingse gojje de, duk dede, mari feleye de te. Bujo? Te bana bodhisottore te gom no pai diye, tare ingse gojje de, duk dede, mari feleye de te. Debodotto teyo jonme jonme bohu ekta kusol punno ham te mane guri jeye. Tar pore te aro bohu dhono sompottir mane nanu guro joliyai. Manjo subidette hodo pot ghat banei diye, pul banei diye, pani hebar dubile diye, dhormosala banei diye. Hoi sromon brahmonore hodo kisu guri diye, hodo kisu mane iye dan diye, gorib manjore hodo kisu guri diye, hodo kisu mane se iye gorba gorbire hodo kisu bhat paniyo iye habe iye ma babara se poji unore hodo kisu hi se iye, iye hobar noi otte. Tar pore aro bodhisotto, iya, Debodotto bodhisottore je ei lagot peye, ingse gojje, duk diye, jaleye, mare feleye, sini ekka okko iye laga noi ai de, ekka okko deri gurine noi sini. Debodotto hono jone, Debodotto hono somoy 100 jonmor poreyo ekbara bodhisottore te iye lagot no pai. Aro motamoti 1000 jonmor poreyo bodhisottore ekbara te iye lagot no pai. Lokkho jonmor poreyo Debodotto bodhisottore ekbar mane lagot no pai. Bodhisotto sekke tar punno ham gorana, paromi puron gorana, dhormo achoron gorana, sei punno hammoi, dhormo achoron loi paromi puron gorana, punno hammoi. Te manusso logot uttom manob onei hi je sresthottun srestho, uttomottun uttom, dangorottun dangor oi jeye, mane hobar noi. Aro debologot uttom debota onei hi je sresthottun srestho, uttomottun uttom, dangorottun dangor oi jeye, mane hobar noi. Ebong ki dhyan sadhona loi Brahmo logot jeinei uttom Brahma onei hi je uttomottun uttom, sresthottun srestho, dangorottun dangor hi oi jeyegoi, mane hobar noi, mane hobar noi hoide. Te punno hamani, tole dega jatte punno hamani mane guri janagan olode hi oi? Punno hamani